benkomanda kuvulekeni kwabo awela ama-Israyeli awela umhlaba owomileyo. Amen. Ekuweleni kwawo ama-Israyeli amayikhuthi esiza ngasemva engqamile esiza kuloko kwama-Israyeli athi afika apha elwandle waphinda uMoses wabetha ngentonga laphinda lavale kulwandle. Abe-ke ngoku amayikhuthi ayazika elwandle. Ndifuna ukuthi ke uThixo xa uxakekile Amen. Awuncamayo kanye xa kufuneka xa uzawuba bengathi yancama azawuzibonakala ufuna uzibonakalisa amandla akho uThixo. Amen. Xa ungekancami akazawuvela wathi cwaka bengathi akekho ngekhona yethu uzibona uba hayi ngoku ndiyalahla ndidiniwe hayi kundawunele ngoku ube ngona phakamayo ubona hayi mandiphakama ndiboma ndinguThixo ndikhona. Ndimbonile xana oPetros beloba elwandle ekulobeni kwabo boma ukuthi ababambisi kwanto bafumani kwanto aqomba ukuthi hayi masivasele iminatha mani ngoku akho nto siyifumanayo apha elwandle. Xa bevasa iminatha beqomba hayi ngoku siyayivasa sabona basawuthi ingomso sakuza kanjani uyavela. Athi nantoni abathi abananto bathi sibulele kubusuku bonke asibambisanga nto. Athi kaniyijike iminatha niyiphosa ngasekunene ekujikeni kwabo iminatha ngasekunene yazali laa nto imilanto elungisifishi iminatha yabo uThixo yazibonakalisa xa uncama uthi ndim loo ndinguThixo wam. Soze uThixo akushiyeke uzakuyekele mani uThixo bayazala iminatha bade baphungulana nabanye bayizana nizowuthatha beza bazowuthatha abantu bakaThixo. uThixo akancane bethu sukunama ndikuthatha msincama sukunama qina yomelela uThixo uzawuziveze nguThixo. Akazukujika futhi ngawo umaziyo uThixo akazuguquguquza bangulaa Thixo umaziyo. Sukudinwa thina siyakhawuze siyadinwa bethu nani siyatyhafa endleleni usuka namhlanje masiqine someleleni ngoba uThixo ukhona. uThixo ezenza simbone nakumama uHagari kusara emkiswa ngusara kodwa usara wethe kuye nawakhe ucela ufuna umntana makamngene ekumngeneni kwakho kuyabona ufuna umntana oyindodana uthi akazufumana lifa emyeni nakhe uyagxotha usara uyahamba usara kulaa nto uHagari ekuhambeni kwakho kuthiwa ephethe umntana akhe embeke emqolo emhlala ephethe nesokana sakhe ephethe namanzi ekuhambeni kwakho amanzi aphele endleleni kodwa uThixo nalapho wazonakalisa. Uthi akuphela la manzi awabeka umntana phaa kude kunaye aboba andifuna ukubona ukufaka lo mntana andingakuboni makwenzeke ndingamjonganga. Kodwa uThixo ngempendulo yakhe uthi umsithunywa uThixo ukuvile ukhala kumntu akavanga Hagari umntana xa khala uthi uHagari nkosiyangane xa ncwina mawaveza amanzi uThixo uthi uyavele kuncameni. Ngoba uhalo wesahleli phaya uHagari kwaSara wengazange bengasoze ambone uThixo ebengasoze avele uThixo. Nami ndiyashinda kwa-amen. Sizocela utata wethu utata ufundisa usenze inkonzo yokunikela